Salam dan salam sejahtera kawan-kawan semua. Dalam video saya kali ini, saya akan berkongsi pengalaman saya serta istri dan anak bersama satu rombongan umat Katolik dari Sarawak yang berkesempatan untuk berkunjung ke Sentral Vietnam baru-baru ini. Sentral Vietnam ini merangkumi kawasan-kawasan di sekitar Da Nang City. Gereja yang terpampang indah yang kita lihat sekarang ini kawan-kawan merupakan sebuah gereja Katolik yang dipanggil di tempatan sini Hang Ai Parish Church. So gereja ini agak luas ya kawan kawasannya, dan juga disediakan dengan keroto di mana tempat umat boleh mengadakan doa rosario di kawasan ini. Dan rata-rata gereja di Vietnam ini mengikut pengamatan saya, compound ataupun kawasan sekeliling gereja agak luas ya kawan-kawan, dan di sekeliling gereja itu akan disediakan tempat-tempat umat untuk mengadakan doa persendirian selain daripada di dalam gereja. So, untuk maklumat kawan-kawan semua, kami dimaklumkan bahawa populasi umat Katolik di Vietnam ini merangkumi 10% daripada jumlah penduduk Vietnam, ataupun dalam lingkungan 8 juta orang, kerana penduduk seluruh Vietnam ini ada 80 juta orang. So yang selebihnya adalah beragama Buddha. So kami sedang rehat santai di bawah gereja Han Ai Parish Church ini ya, kena sewaktu lawatan ini cuaca di Vietnam ada bersuhu agak ekstrim ya, hingga mencecah 40 derajat Celsius kalau kita berada di luar. So itu sebabnya kita berusaha sebaik mungkin jangan terdedah terlalu lama di luar, kerana kita mungkin akan terkena heat stroke. So di sini kami mengambil kesempatan dan dibenarkan untuk mengadakan misa kudus, dan kami dipimpin oleh seorang padri yang kami bawa khas daripada Sarawak juga, iaitu Father Peter. Selesai saja kami bermisa kudus pada petang itu, kami pun mengambil kesempatan untuk bergambar kenangan di dalam gereja dan juga bergambar dengan statu-statu para martir ataupun orang kudus, iaitu ini merupakan statu Santo Joseph ataupun Saint Joseph, dan ini merupakan patung Jesus the Mercy, dan ini pula merupakan patung Bunda Maria. Kami juga mengambil kesempatan untuk bergambar bersama patung-patung para kudus ini. Manakala kami juga sempat melawat sebuah gereja yang terletak di sebuah bukit di tengah-tengah ladang padi di kawasan
Danang sini ya kawan-kawan, dan kawasan ini disebut sebagai Trakio Marian Street, yaitu sebuah bukit yang dianggap suci oleh masyarakat Katolik di sini. So gereja ini dibina di atas bukit dan di sekelilingnya merupakan ladang padi, dan penduduk kampung juga mendirikan rumah-rumah mereka di sekitar di bawah bukit ini, dan adalah dikabarkan semasa perang Vietnam dulu masyarakat juga tinggal di kawasan ini untuk kena dikatakan ada sebuah telaga air yang dibina di depan gereja ini yang tidak pernah kekeringan walaupun pada musim kemarau. So sekali ini air yang diambil daripada telaga ini dianggap sebuah air suci oleh masyarakat di sini. Mengikut pengamatan saya, memang masyarakat sini menganggap kawasan ini suci. Jika kita lihat dari kebersihan dan tempat ini dijaga dengan baik, dan oleh masyarakat sini, mereka datang sini untuk berdoa dan buat meditasi, mengosongkan pikiran untuk menyerahkan pikiran mereka kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Saya lihat mereka datang sini untuk aktiviti spiritual mereka, dan adalah dikatakan bahawa tangga daripada bawah sehingga ke atas gereja itu kalau dikira bilangan tangganya, anak tangganya adalah dikatakan sebanyak 128 anak tangga untuk kita sampai di atas. So sudah semestinya juga ada tempat-tempat rehat di tengah-tengah anak-anak tangga ini untuk memudahkan para pengunjung yang tidak berkemampuan untuk berjalan terus ke atas. So disediakan tempat-tempat mereka berhenti sekejap untuk mengambil tenaga balik sebelum mereka meneruskan perjalanan naik ke puncak bukit itu. Dan di puncak bukit ini adalah sebuah gereja yang dikatakan sebagai gereja ataupun kawasan suci Trakio. Ya kawan-kawan, kami sekeluarga pun turut sama dengan rombongan yang lain mengambil kesempatan untuk bergambar sambil kami naik tangga ini. Gambar ini sebagai kenang-kenangan nanti. Radio ini, sige to, dupi pemarai. So beginilah kawan-kawan keadaan di sekitar Trakio Marian Street ini, di mana penduduk ataupun rumah penduduk didirikan, dan di belakang yang kekuningan itu merupakan sawah padi ya kawan-kawan. So masyarakat Vietnam ini sangat suka menanam padi, berdekatan juga dengan rumah-rumah masing-masing. So ada saja tempat kosong mereka akan tanam padi. So sudah semestinya itulah sebabnya Vietnam ini ada mengekspor padi ataupun beras kepada kita di Malaysia sini. Bila kita datang ke Vietnam ini, kita dapat melihat masyarakat sini tidak melepaskan peluang mana saja
ada kawasan yang mereka boleh tanam, mereka akan tanam. So tanaman utama mereka sini adalah padi. Oke ya kawan-kawan, beginilah gereja Trakio Modern Street di atas bukit ini ya, sangat cantik ya, tersegam indah, walaupun tidak besar tapi boleh memuatkan antara 50 orang sekali membuat misa kudus di kawasan ini. Tetapi kami datang waktu ini merupakan musim summer, so cuacanya agak panas. Adalah dikabarkan kalau kita datang pada musim winter, suasana di atas bukit ini sudah semestinya sangat nyaman ya kawan-kawan. Tapi apapun kita bersyukur karena kita telah sampai di tempat cuci ini juga ya, syukur pada Tuhan karena memberi kesehatan dan rezeki kepada kita untuk melihat keindahan yang diciptakan oleh Tuhan ini di tempat-tempat lain selain daripada kita di Malaysia. So kita mengambil kesempatan untuk bergambar selepas misa kudus. Kita mengambil peluang untuk bergambar di tempat-tempat yang agak sersejik bagi kenang-kenangan bahawa kita telah sampai di tempat cuci ini. Di kaki bukit Trakio Modern Street ini disediakan dengan kemudahan gerai untuk menjual alat-alat ataupun peralatan sembahyang untuk umat Katolik seperti rosary dan salib dan sebagainya ya kawan-kawan. Kita mengambil kesempatan juga untuk membeli bahan-bahan ini untuk dibawa pulang dan untuk dikongsi dengan saudara mara yang lain. Rombongan kami juga ya kawan-kawan sempat singgah di Tian An Monastery di Danang ini. So monastery ini kawan-kawan adalah tempat di mana para bidara ataupun sisters tinggal, dan mereka ini merupakan satu enclave untuk mereka tinggal dan terus berdoa. So selalunya monastery ini dibina di tempat yang sunyi dan isolated bagi memberi tempat untuk para bidara ataupun sisters ini terus berdoa bagi umat yang memohon bantuan doa mereka. Di samping itu untuk umat Katolik, para sisters inilah yang akan membuat roti kudus yang diguna untuk umat mengadakan misa kudus mereka pada setiap sembahyang misa kudus. So gereja ini sangat cantik juga ya kawan-kawan, dan adalah kalau kita di Malaysia, kalau kita tengok pagoda ini merupakan tempat sembahyang mereka yang menganuti agama Buddha. Tetapi di Vietnam ini pagoda ini juga dibina untuk sebagai hiasan pada gereja-gereja Katolik, dan di Tian An Monastery ini pula itulah pagoda yang dibina di sisi bangunan utama gereja itu. Sangat cantik dan tersegam indah. Dan di sekeliling monastery ini juga kan ada taman-taman di mana tempat para bidara ini ataupun sisters ini beriadah
sesama mereka, because tempat ini merupakan isolated and confined area. Tetapi masa lawatan kami memang mereka tidak akan keluar, karena mereka memang para bidara ini memang tidak berjumpa dengan masyarakat umum secara personal. Mereka selalunya perjumpaan kita akan dipisahkan dengan dinding ataupun penghadang yang lain untuk mengelak kita jumpa terus dengan mereka. So itu adalah tempat para bidara ataupun sisters tinggal di dalam bangunan ataupun gereja ini. So, syukur juga ya kawan-kawan, kami juga sempat ditunjukkan dengan ruang gereja di Tien An Monastery ini. Beginilah keadaan dalam gereja ini. Seakan-akan macam gereja ini dibina di bawah gua, ya. Okay. Karena ini merupakan tempat para bidara ataupun sisters yang menganuti ataupun yang tinggal di monastery ini akan sama-sama masyarakat lain mengadakan misa kudus mereka. Dan sudah seperti yang saya katakan tadi, mereka tidak akan duduk bersama-sama dengan umat yang lain di ruang utama, tetapi mereka akan duduk di kawasan yang berasingan di sini. Tidak sini, di kembali. So di kokok bel. So majority, they welcome like 50 Catholic people, mostly Filipino people. Okay, so now we go up, okay? Selanjutnya kawan-kawan, kami di bawah berjalan kaki yang agak jauh juga ya kawan-kawan, untuk kami merasai macam mana berjalan kaki di bandar ataupun di kota Danang ini. Ya, kita dapat merasakan denyut debaran untuk menyeberangi jalan, terutamanya di kawasan ini.
sebenarnya kawan-kawan di Vietnam ini banyak motosikal, dan kita kena hati-hati karena mereka ini apa kata selit sana selit sini saja, so kita kena betul-betul kalau nak keluar kita kena menyeberang secara beramai-ramai baru kita dapat menyeberang. So ini merupakan satu sungai di sini, dia macam apa nama satu irrigation canal di kawasan ini. So kami terus berjalan, kami ini nak menuju ke sebuah gereja lagi yang dipanggil sini Antong Parish Church, yaitu sebuah gereja tua di kawasan Tanang ini. So kawasan yang kita jalan ini pun merupakan kawasan bekas lama di kawasan ini. So memang kami pergi berjalan kaki ini sebelah petang, so sudah semestinya ramai yang telah pulang bekerja. So itu yang kawan-kawan dapat lihat di jalan ini agak sesak dengan motor, terutamanya motosikal. Kita juga ada lihat kereta di sini, tetapi memang motor lah yang lama. So kita melintasi landasan kereta api di Tanang ini. Kereta api juga merupakan satu pengangkutan awam yang agak popular, terutamanya di antara bandar ke bandar yang lain. So yang kita sayup-sayup lihat depan situ kawan merupakan gereja Antong Parish Church. So saya harap pronunciation Vietnamnya betul ya kawan-kawan. Tidak ada ruang kosong dalam ini. Ruang kosong pun jangan tempat. Sempat juga mengambil gambar kenang-kenangan di depan gereja lama sini ya kawan-kawan. So ini merupakan gereja yang dipanggil Antong Parish Church di Danang sini. Ini pula kawan-kawan merupakan grotto yang dibina di kawasan gereja Antong Parish Church ini. Untuk maklumat, grotto ini adalah tempat umat mengadakan doa rosario. Manakala ini pula kawan-kawan merupakan taman Divine Mercy ya, untuk maklumat juga ini merupakan tempat untuk umat mengadakan doa kecucian hati ilahi Yesus ataupun Divine Mercy Prayer. Ya selalunya kawan-kawan doa ini ataupun sembahyang ini kita adakan pada jam 3 petang, karena adalah dikatakan bahwa ketika jam 3 petang itulah Yesus mati di kayu salib semasa hayatnya dulu. So itulah kita umat Katolik mengadakan doa rosario, doa Divine Mercy pada jam 3 petang. Ini pula kawan-kawan merupakan keadaan dalam gereja Antong Parish Church ini ya. Memang sungguh cantik dalamnya dan agak selesa juga untuk para umat mengadakan misa kudus di sini, karena ruangnya dalam gerejanya agak tinggi dan luas. So ini menyebabkan ventilasi ya dalam gereja ini agak baik, dan ini menyebabkan suasana di sini agak nyaman dan selesa untuk para umat mengadakan misa kudus di sini.
Ada. Lupa aku. Kita mau ambil dulu. Ini payung. Kali ini kami serombongan sangat bersyukur kena berkesempatan untuk datang dan melawat kawasan yang telah diistirap oleh Vatican City oleh Bapak Paus sebagai Basilika, dan Basilika ini digelar sebagai Basilika of Our Lady of Labang. So, untuk maklumat, kami diberitahu bahwa di sinilah tempat penduduk Vietnam berjumpa seorang perempuan ataupun wanita yang membantu mereka. Mereka diserang dengan penyakit berjangkit yang agak teruk pada sekitar tahun 1798 di kawasan ini. So mereka berkumpul dan di sini mereka berjumpa dengan seorang wanita, dan wanita itu mengatakan kepada mereka, ada sepokok kayu di kawasan kamu ini, kamu petik daunnya yang muda dan kamu masak dan airnya kamu minum, so kamu akan terubat daripada penyakit berjangkit tersebut. So mereka pun menuruti nasihat wanita tersebut. Mereka mencari pokok kayu yang dikatakan itu dan mereka ambil daun-daun mudanya dan masak, dan benar penyakit mereka sembuh dan jangkitan tersebut juga sembuh dan masyarakat mereka tidaklah pupus. So bila ada ajaran gereja datang ke tempat itu dan mereka rasa inilah Bunda Maria yang menjelma di kawasan mereka dan memberi nasihat dan berdoa untuk mereka. So itulah tempatnya. Mereka akan membina satu gereja besar di Vietnam ini, yang tempat ini telah diistirap oleh Vatican City sebagai Basilica of the Roman Catholic di sini, yang disebut sebagai Basilica of Our Lady of Labang. So kawasan ini. Untuk maklumatkan kawan, peninggalan bangunan tadi yang di belakang itu merupakan peninggalan sebuah gereja besar di kawasan ini dulu. Semasa perang Amerika dengan Vietnam, so Amerika pergi bom gereja itu karena ramai penduduk Vietnam tinggal di dalam gereja itu. So untuk memusnahkan tempat itu, mereka bomkan gereja itu. Dan itulah peninggalan yang ada. So masyarakat Vietnam akan coba untuk membangunkan semula kawasan ini sebagai tempat mereka. So kami pun kawan-kawan berkesempatan untuk mengadakan misa kudus di kawasan ini sempena lawatan kami ke Basilika ini. So ini merupakan gambaran Lady Olawang di kawasan ini yang dipercayai oleh masyarakat Vietnam. Mereka jumpa wanita itu berpakaian Vietnam dan jumpa mereka dan memberi nasihat yang seperti saya katakan tadi. So kawan-kawan, kami juga sempat dibawa untuk melawat ke sebuah gereja lama di kawasan Danang ini. So seperti gereja-gereja lain juga, gereja ini juga menyediakan patung-patung ataupun stasiun-stasiun para kudus dan ruang-ruang untuk umat membuat doa masing-masing di kawasan gereja. So jarang gereja yang tidak ada kawasan yang lapang di sini.
So kami juga berkesempatan untuk berjumpa. So ini merupakan tempat-tempat tinggal para bidara ataupun sisters yang membantu umat dalam pelbagai kerja mereka. So ya, untuk secara perhatian saya ramai penduduk Vietnam ini yang bersedia untuk menjadi tentera gereja, ya, mereka sebagai sisters, mereka sebagai padri yang melayani umat di sini. So kita dapat jumpa ramai yang masih muda-muda bersedia untuk menerima panggilan masing-masing. So sudah semestinya gerakan gereja di Vietnam ini sangat kuat. This school, is it? So ini juga merupakan sebuah gereja di sini. So kebetulan pada hari ini merupakan hari Minggu di Vietnam ini. So kita berkesempatan untuk singgah di sini untuk bersama-sama dengan umat Vietnam mengadakan misa kudus pada hari Ahad ini. So kita berkesempatan untuk singgah di sini untuk bersama-sama dengan umat di sini menyambut misa kudus di gereja ini. Seperti biasa ya kawan-kawan, selepas kita mengadakan misa kudus, kita akan berjumpa dengan para bidara, dan yang ini yang paling kita senang jumpa ya, karena para padri agak sukar untuk kita jumpa. Selepas mereka mengadakan misa kudus, mereka akan terus ke kamar masing-masing, so agak susah untuk kita membawa mereka bergambal. So yang paling senang untuk kita bawa adalah para bidara yang ada. So mereka juga sangat peramah ya kawan-kawan, bersedia untuk bergambar dan beramah mesra dengan kami. Yang baiknya mereka ini boleh berbahasa Inggris, so senang untuk kami berkomunikasi dengan mereka. Everything, and then it seems right in front. Now we go side for that. Just mark, shop, everything right here. Okay. Go inside. Remember, take up all your house.
Close all the umbrella. Baiklah kawan-kawan, ini merupakan gambaran di dalam gereja ini semasa kita mengadakan Misa Kudus di sini. So gambaran ini saya ambil sebelum kita bermula dengan upacara Misa Kudus itu. Setelah jika kita bermula nanti, kita akan padamkan kamera kita bagi menghormati perjalanan misa yang dijalankan. Baiklah kawan-kawan, jika kawan-kawan suka dengan video saya ini, mohon di subscribe, di share juga kepada kawan-kawan yang lain. Kut-kut cerita saya ini boleh memberi inspirasi dan gambaran tentang keadaan bumi Tuhan di Vietnam. Terima kasih atas sokongan. Jumpa lagi. Bye-bye.